Cumò alore, sentence dal Signôr, tornait di me cun dut il cûr, zunant, vaint e fasint corot. Sbregait il vuestri cûr, no i vuestris vistîts, e tornait dal Signôr vuestri Diu. Lui al à dûl e al è di bon cûr, al stente a inrabiâsi e al è splendit tal perdonâ, e al gambie idee denant dal mâl. Cui sa, magari al podarès cambiâ idee e lassâsi daûr la benedizion. Ufierte e libagjon pal Signôr vuestri Diu. Sunait la trombe in Sion, ordenait un digiun seont lis regulis, clamait assemblee, dait dongje il popul, faseit une cunvigne sante. Meteit adun i anzians, clamait dongje i fruts, ancje chei che a tetin. Il nuviç che al salti fûr de sô cjamare, e la nuvice dal so jet nuviçâl. Fra la jentrade e l'altâr che a vain i predis, i servidôrs dal Signôr, che a disin: Ve dûl, Signôr, dal to popul, no sta lassâ che a svergognin la tô ereditât, che le sbelein ducj i forescj. Parcè mo si varessial di dî framieç dai forescj: Dulà isal po il lôr Diu? Il Signôr al è gjelôs de sô tiere e i perdone al so popul. Il Signôr al fevele e i dîs al so popul: Ve, us mandi forment, most e vueli gnûf. In vareis fin parsore il cjâf. E no us lassarai plui framieç dai popui a fâsi sbeleâ. Chel che al è a stâ a tramontane, lu slontani di vuatris. Lu torni a mandâ tune tiere arsinide e desolade. Chei di denant viers dal soreli che al jeve, e chei di daûr viers dal soreli a mont. Al impestarà cul so tuf, al intossearà cu la sô puce, parcè che al à fat is robis masse grandis. No sta vê pôre plui, tiere, indalegriti e gjolt, il Signôr al fâs robis grandis. No stait a vê pôre plui, besties dal cjamp, i passons de pustote a son ducj verts. Lis plantis a fasin lis lôr pomis, il fiâr e la vît a dan il lôr prodot. Fîs di Sion, indalegraitsi, gjoldeit intal Signôr, vuestri Diu. Lui us dà la ploie daûr che us covente. Lui al fâs vignî la ploie sore di vuatris, te sierade e te vierte, come par vieri. Lis aris si emplin di forment, i turclis a stranfin most e vueli gnûf. Jo us rifondarai i agns che ju àn glotûts il çupiot e la ruie, il çupet e il vier, la mê grande schirie che o ai mandade cuintri di vuatris. O mangjareis une vore, fin che in vareis avonde, e o laudareis il non dal Signôr, vuestri Diu, che al à fatis par vuatris robononis. Il gno popul no lu ridaran plui. E vuatris o savareis, framieç di Israel, o soi jo. O soi jo, il Signôr, il vuestri Diu, e nissun altri. Il gno popul no lu ridaran mai plui. Po dopo o sborfarai il gno spirt parsore di ogni cjar. I vuestris fîs e lis vuestris fiis a profetaran. I vuestris viei si insumiaran. I vuestris zovins a viodaran. Ancje sui sclâfs e su lis sclavis in chei dîs o sborfarai il gno spirt. O fasarai spiei tal cîl e su la tiere, sanc, fûc e colonis di fum. Il soreli si tramudarà in scûr, la lune in sanc, cuant che a vignarà le zornade dal Signôr, grande e tremende. In chê volte, ducj chei che a clamaran il non dal Signôr a saran salvs. Parcè che la salvece e sarà su la mont di Sion, come che al à dit il Signôr, e te Gjerusalem dai salvâts, chei che il Signôr ju clamarà.